Ruáingga ólle 7 bosór fán hoijja dila, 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 dogói, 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 dogói. Honó hotá nái, hoibar nái, dila miri. Kintu ehón zettót maze dutinga ciyal dehá diye, e zettót neille agura muda ciyal. Ki muda ciyal? Agi ore funnu duwe di ciyal zettót neille, añára beggúnottú ciyal duraibar thaim aiccé náki gór golibar thaim aiccé? Há? Ciyal duraibálla beggúne ekkuwa no goribo na? Buijjó náki no buzó na buzó? Há? Hoddúr huzur añáráre fuñille mesal diyé de, eén hoilé no de. Mesal de mumassal lahu maze min kullil wujuh mutabaqat ówa no foré. Zaidu kolasot eén hoilé, Zaidu ttu lel neille de niki re? Kuñuror dhoór, bagor dhoór, kuñuror. Zaidu ttu lel asé niki? Masaluhum kamasalilladhi istawqada nara. Allah mesal no de niki? Bái o dustó ar buzurgó, ciyal duraibálla beggúnottú ettefak ówa foribó re náki horra bátor dhoór zora zora ówa foribó? Ze? Hone ettefak óiye re, kissú de nái. Hé, hoilé, far no goríyo, enkelab no goríyo, mili zuliyóre, beggúne dutinga ciyal duraibálla toiyar ó. Hotinga ciyal? No mate wa. Hotinga ciyal? Hotinga ciyal? E ciyal. Ki ciyal? E ciyal. Uno duraibálla nela biyar thaim aiccé náki kozo ói zargói? Ze? Ekká só báiya. Kuran Córif fora sóab né guná? Ze? Ekka ekka sóab né beci sóab? Ze? Mane? Manúic uggwá mosjidor barandat boiyóre Kuran Córif forer. Etor maze inte oin dóriya, furi furi, ibar fiçot gorom baijje. Ki baijje? Ki furedde? Amar to gór fura ki baijje? Gorom baijje, dite baijje, gór furi zargói de. Etunot Kuran Córif fora foribó náki gór niba foribó? Kiyá? Eén hoilé kiyá? Ze Kuran Córif foille sóab fas, e Kuran Córif ín górot foribi náki doriyat foribi? No mato wa. Hoçé foribó? Górot foribó. Tui ze górot foribi, e gór furi gele goi hoçé foribi? Thík né bethík? Yá aiyó, banda, modorosa gora, toblig gora, no buzó balla ze, sóri gora, héilla ze, farmesi gora, somusa besa, bagula besa, forota besa, ruti besa, sonabut besa, no buzó? Kok sui besa, haza, azi noile há no za, azi de bodin, him besa, sa kung, ala kung, se zain, ate zain, nari zain, mobail zain, miyo miyo, han si, han roa zain. Zedin besa, bekkín besa kina goitte, dec ekkán laibo né? Dec no táile, fonná hoçé forabi akku. Toblig olaye mosjidor mehrabor hañsat tuli, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Dustó buzurgó, añára hokkán hotáre mehénnot gorí, cíkir amol gorí faille, fura din mutabek sola asan óibo. 1 nombor kolima, 2 nombor nomaz, 3 nombor elom zikir, 4 nombor ekram muslim, 5 nombor ekhlase niyot, 6 nombor dawot. En hoibálla mosjid laibo né? Mato na ze. Gór ekkán laibo né? Madrasa me moloi sáb tore bobi gela, haddasana, qala Allah, qala Rasul. No buzó na ze. Isur alamot 11 wan, felor alamot sát, an 8 wan. Ó bazi, hor bojar niti isur sur. Ar sur toire isur je dibo hor bojare. Hen hoiben, hi hoibálla madrasa laibo né? Abanda Arkan furi gele goi, madrasa hoçé goribi? Arkan furi gele goi mosjid hoçé fabi? Ó dabai duan gorot de farmesi ola, Arkan furi gele goi dabai duan hoçé dibi? Ei hísabe age Arkanor maze dutinga oin dóijje de, oin no nibaiyóre madrasa foille haz óibo né? Há? Toblige haz dibo né? Sa kung, ala kung, se zainga, te zainga am dibo né? Há? Boloke boloke zaiyóre bekkún hánot loi, taz boilla hánot di, bolok boi zai, leptin faiyó na, mancór tukin faiyó na. Sabunor tukin laibo na, ói. Ó, sar. Boloke boloke zaiyóre, bek hañdor loi duñrodde, hoçé duñribi Arkan no táile. Etolla age oin niba onnan dorkar né naki fonná fora dorkar? Oin niba dorkar né naki gúm za dorkar? Oin niba dorkar né sokka kéla dorkar? Oin niba dorkar né naki 1S netot mara dorkar? 1S ben no hoódde añí, ki hoódde óiye? 1S net dorkar né naki 1S bet dorkar? Ki, en hoilé keén goríbo? 1S oin niba dorkar. Ki niba dorkar? Etolla, bái o dustó ar buzurgó, aziya, Allahu Akbar. Hañdi dibo ki bade? Ki bade? Añí, huzure ki hoiye, hoór ki hoiba? Ayat ar uggwá buzí diba, no, mani gán hoi dile fura dibo. Fariba né de? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibáre Allaye zedin nomaz foroz gorí diyé, edin lóti Allar nobiye nomaz fore de Baitullar ki óiye? Hoi ki fore de? Nomaz fori, fori, fori Baitullar ki nomaz fore, fore.